Buini mokol ni mukti nugui mania ke Chubanai Pohor Debbarma bui chugia ni jorawo Chubana ni bagai buskang itong Pohor Debbarma tini bo sak baithang kitni Hamya angre Belor hospital khlaijak tabuk belakeno rang poisa ni bial angmani bagai lukurong ni thania bo sanragya Buino se chubai tongmani sabni lerang tongba hnai bo kabui mogui tongmani jora chini Rabindra jotoni lukuni khasuksa bo je Mansak Pohor Debbarma Chubamani lukurok nai tongnai rok norok jotano bono Chubanai bagai saktarnani bagai kobok jaw jadi phayan hanai phaima se ke tabu kabang matai ba se Mansak sewa abse ungala khnai tongmani ta haina simple test khai thang mana na hanai phaima ni pohok ke saman hinga uru phai saima ka mana ni kidney kisa Hamya tongkha namo haka ke tabu main hinga biopsy test khlaina ya na tamai tini doctor by last malai ka ke sedi test manai tabu biopsy test khlaina na ke biopsy test khlaina thangka ro salsa te dipsa hai admission nangnai admission nang se biopsy test ma khlainai ta ke biopsy test to angam sa kiria asa kuno mezoria ke hai kuno rang nangota phiri ta bro khlainai ba ke biopsy test ni admission na ro 25,600 bisakjani 45 টাকা hai nangai to nge te blood test hokni khongo ri pai khya 6,000 ni kabang nge oro se motamoti 30 31 32 হাজার hai thangai to nge je rang tuma bo 50,000 hai ani prai se bai tongbai kha hotel samani nangman joto bai tongbai kha nge ta wan ama nge 25,000 rina na kai belai wanai tong khata belai ten sanu to kha mabro daran jobono rang samne la tong ma ha nge inu rapno sama bo la siu ang boino sang sobai tong ma ne ka na rok na bai ga samnai ba ko ni ba ang sanam soya namo hai ta je Mansak try khai tong